Ad d-nawi kan kra isallen sya u sya i d-yeffɣen, surtout di les réseaux sociaux. Tamezwarut, tameɣra ukermus ara d-yuɣalen di 14 ama d 17 ɣuct di taddart n Ssaḥel, di tɣiwant n Buzgan, ma tebɣam ad truḥem ad d-tḥeḍrem tazrigt tis 10 neɣ la 10e édition. Di tama n Yiflisen, taddart Ɛerbi, ad d-tili la cinquième édition n tfaska n twennaḍt akked yidles di 8 ar 9 ɣuct. Voilà. Ad d-iniɣ kan diɣenni, yeffeɣ-d ass-akin yiwen wulɣu n l'ADE i d-yeqqaren belli ad d-ilin kra n leqdicat, lxedayem, les réparations ara texdem à partir uzekka normalement. Donc ad tperturbi cwiya la distribution n waman di tama, yiwet tama n Tizi Uzzu, Pôle d'excellence, Buhinun, Taṣadurt akked Beṭruna. Diɣenni i tɣiwanin n Mɛatqa, Bni Zmenzer akked une partie n Bni Dwala. Donc ɛemmret aman i les jerrycans neɣ heggiwt, en attendant ad fakken les travaux, ad d-yuɣal kullec ɣer wemkan-is. Ad nfak s kra isallen yesseḥzanen, malheureusement. Tamezwarut, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen di tɣamsa, qqaren belli iḍelli kan rebɛa i yewwḍen leɛfu Rebbi, ččan-ten waman di lebḥer en 24 heures. I lweqt ideg iɣallen n usellek selken-d azal n 1100 yimdanen en 24 heures. Donc, ttḥadarut iman-nwen, il faut faire attention ɣef wayen i d-yettilin di lebḥer. Ma truḥem ɣer lebḥer, ma twalam lebḥer ur yethenna ara neɣ kac ḥaǧa, ur ilaq ara ad tuqmem, ad tḥersem iman-nwen, ad tɛummem neɣ ad tuqmem, ttḥadarut iman-nwen. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem ar le direct akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, di lehna. Tanemmirt di talwit, azul, tanemmirt Ɛli de Normandie, ttwaliɣ diɣen Ɛmiruc i d-ikecmen yid-neɣ, azul Ɛmiruc, lɛeslama-nwen. Tanemmirt-nwen, ad d-nettuɣal akka gar-aneɣ kra n wussan, ad nstabilizi cwiya, ad d-nettuɣal, ad d-nettawi isallen sya u sya, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.